31, angko nan di kartu, hei, si 31, alun ado mau. Jikok karambia, karambia satandan labek, ondeh baminyak, kini ko tangah kuali. Sajak lah mancik ondeh yo pandai basilek, lah banyak kuciang kini nan abih nyali. 34 kini angko diresek, hei, si 34 angko nan disurek. Jikok malompek kawan takuik tabanam, hei, 46 angko nan di tangan, 46 di dalam ganggaman. Bacakak pulo singo nan jo macan. Kini harimau inyo masuak sakandang. Itulah JP kini urang namokan. 58 angko nan bajalan, hei, 58 dek cabut. Atau goyang gimana? Awak goyang. Hei, ha, se, hei. Iduik den kini ondeh mak bacando buruang, hei. Tabang malayok, malayok sayok lah sentiang. Disambuang pulo kini pantun jo dendang, hei. Yo urang Medan, inyo santiang batanam. 86 angko nan di tangan. Jikok sagudang kini karateh surek. Duo lah ampek angko nan diresek. Si 24 alun ado kawan dapek. Di konferensi kini Asia Afrika, hei, 55 angkanyo sarupa. Malenggok pulo kini si rampiang pinggang, hei, angko 8 tuan inyo bajalan surang. Si angko 8 alun ado manang. Jikok salingkur nyo tuan pun tahu. 21 angka yang di kartu. Ado si gadiang inyo biduak painan. Angko 3 sayang kini nan di tangan, hei. Angko 3 tuan di dalam ganggaman. Jikok si cerek inyo kambang suok. Kere. Empat baris. Ada ibu? Bara terakhir tadi, operator? Tiga. Baik, Bu. Ndak jadi doh. Empat barisnya, Ibu sayang. Ampek baris, 20 angka bebas. Ndak jadi doh, Ibu. Ah, masuk, sayang. Empat barisnya, ya. Caliak ama lo. Tigo terakhir, operator. Oh, iya. 3, 43, 50, 69, 74 satu baris, 21, 30, 40, 72, 88 dua baris. 38, 47, 58, 67, 70, tigo baris. 19, 55, 60, 77, 83. Yes, ada lawannya apa, Ibu? Lah diagiah hadiah tak si manang? Oke. Satu orang saja. Iya. Salam jo ama, cek lo. Ah, kan seru tu, ah. Oke, kita tingkatkan lagi permainan. Awak main lima baris, 25 angka bebas. Awak tambah sabarih lai, Pak, Bu? Setuju tu, ah? Setuju? Oke, kita goyang kembali, Kanada. Eh, hei. Agiah rabab tu dah. Piuah dah, piuah, piuah. Asik. Hei, hei. ruponyo. Iko lagu pantun jo dendang, dulang sadulang ambo nyanyikan. Cubo didangakan tarang-tarang, kito bamain si batu guncang. Kok ka berang, beranglah, kok ka bangih, oi bangihlah, namun waren sayang juo. Kok ka berang, oi beranglah, kok ka bangih, oi bangihlah, namun waren cinto juo. Kini dicaliak angko nan tibo, ado katupek rang Bangkahulu. Ampek satu angko di kartu, dari Medan nyo ka Batang Toru. Cari 81, 81 di kartu, alun ado sanak katuju. Kiramaik tibo pulo, 17 dijago, 17 angko tasuo. Merpati di awan biru, tabang malayok ka langik tinggi. Sabana gagah yo tukang lampu, sayang saketek alah babini. Cari 51, 51 di kartu. Lima baris, Abang. 25 angko. Lai 25 angko, Abang sayang. Kalau ndak kanai sayang, Abang siko beko kalau salah lah. Adek sayang-sayang Abang beko. 51 terakhir. Lima barisnya, sayang. Kan iyolah dah. Eh, alah ya. Ngaruah-ngaruah ai udah ampak dek mah. Talambek udah salangkah, barang ko udah terakhir tadi. Ciek, duo, tigo, ampek, limo. Oh iyo. Banyak-banyak sudah badoa, hadiah gadang sajo ko ya dah ya. Udah, baa? Baa caliak dek niak dah. Santiang lah udah badoa dek siko dek caliak ah. Indak dah. Siko caliak dah. Eh, alah. Kalau lah manyanyi dek tasi manang dah. Ngaruah-ngaruah ai udah mah. Coki baru alun lain. Kita goyang kembali. Magupon adeknyo. Eh, ha. Sik. Om Jin. He, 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 he. Lah den bali si minyak angin, namun kapalo ko sakik juo. Aden suruah abang ko kawin, tapi kawinnyo yo samo jando. Kok ka berang, oi beranglah, kok ka bangih, oi bangihlah, namun waren sayang juo. Kok ka berang, oi beranglah, kok ka bangih, oi bangihlah, namun waren cinto juo. Nan kamek yo si kuniang lansek, cari nomor 54. Si 54 angko diresek, Gampo Rayo nan di Padang Panjang. Cari 26, 26 di tangan, alun ado kawan nan manang. Caliak angkonyo nan datang, si Ana duduak marendo, angko duo kini tasuo kere. 25 angko sayang. Angko duo terakhir. Onde, banyak tingga anak ama lai, ha. Alun lai. Nyo limo barih tu ampek baru panuah. Eh, alah ya. Eh, alah ya. Kita goyang lagi. Magupon adeknyo. Asik, asik, Den tarik ka Bukik Tinggi, inyo singgah di Padang Panjang. Lah den suruah inyo babini, nyo katuju marando tagang. Caliak pulo angko datang, alun ado nan manang, kelok paku kulai-kulaian. Tigo sambilan nan datang, tigo sambilan di tangan, alah malang nasibnyo badan. Urang lalok ambo baden. Oh, 39. Baa, Bu? 39 angko tarakhir, atau alah pulang, lah malang nasibnyo badan ibu ko? Kalau malang nasibnyo badan, mari banang lek yo. Tarakhir awak 39. Oke, kasih lagi, Om Jack. Eh, ha. Asik, asik, yuk. Hei. Pegang, saya pegang. Ha, ha, ha. Balakak buah yo barantang, ambiak batu nan di dalam sarang. Jikok batanang tuan manyilang, antah apo angkonyo nan datang. Kok ka berang oi beranglah, kok ka bangi oi bangilah, namun waden sayang juo. Si inamnyo mabuak ganjo, cari 62, 62 angko tasuo. Alun ado sanak yo bapunyo. 62. Lima baris. Bapak, bara dek Apak angkonyo? Ha. Ado, Un? Iya. Lima barisnyo, sayang, ya. Oke. 62, 72, 46, 36, 17, satu baris. 8, 19, 26, 30, 69, dua baris. 34, 16, 74, 74, 81. Tigo baris, 25, 31, 59, 65, 79. Ampek baris, 33, 52, 60, 70, 86. Bara yang alun, Pak? 79, ya? Oke. Adek akurkan di meja adek ya, Pak, ya? Oh, ya. 79 alun ado lek Uni sayang. Bah! Cabiak! Maaf ya, Bu, yo, adek alun ado peraturan cabiak mancabiak le do lah. Beko kalau lah ado, dek agiah peraturan baru dek cabiak di. Punyo Uni ko masih utuh. 79 masih coki alun ya, sayang, ya. Kalau lah dek agiah peraturan cabiak mancabiak beko, baru adek cabiak. Soalnyo tadi dek alun ado pakai peraturan. Oke, kita goyang lagi, sayang. Lah banyak nan coki dunsanak dek, Bapak Ibu? Asik, ha. He, he, magupan adeknyo. Ha, ha, he, he. Asik, ha. Ha, manyo. Karanggo samuik nan sirah, jikok diagah mangko manggigik. Bamain kawan jan lengah, kini basa-basa tinggi langik. Tigo talen tuan tarimo, cari 75, 75 angko dijago. Alah ado urang punyo, 75 angkonyo, capek-capek Uni ka mungko. Adek caliak lai, Pak, ya. Iyo, pacik Runi, ciek-ciek. Oke, 75 terakhir. 75, 58, 31, 15, 8, satu baris. 86, 65, 40, 32, 21, dua baris. 18 24 57. Oh, 3, 12 41 60 90. Tigo baris, 85 61 45 26. Empat baris, 4 14 36 52 80. Satu orang. Berapa terakhir tadi? 75 59 41 38 19, satu baris. 70 ah. Dek coki udah sayang ah. Eh, alah ya. Ngongaruah ai udah dah. Limo baris, eh. Wah, ka tidu kasu kasai udah dah. 75 65 56 32 10, satu baris. 8 26 39 46 67, dua baris. 2 29 40 55 69, tigo baris. 15 34 53 61 70, ampek baris. 1 14 20 41 59. Ado lawannyo lai, Pak, Bu? Dua orang? Duo orangnyo awak undi. Apak gadang ketek dek apak ko? Iya, kulkas duo pintu. Kalau ningo apak tigo pintu, di tangah-tangahnyo angek ngulu-ngulu kuku, patambah se tapi deh, deh. Ha. Gadang ketek dek uni, sayang? Angkonyo? Pikia agak 2 ari ko lu. Sambagang e lah, sambagang e dak dapek doh, Jo. Dak ado sambagang siko doh, ah. Yang gadang. Ambiak angko yang paling gadang ini, ah. Baco bismillah duo kalimat syahadat. Nah, tu ah. Yang paling gadang angkonyo itu nan manang. Ambiak paling gadang, Jo. Iyo. Apo bawakilkan lo, mah. Antah angek tangan uda tu. Ui, pidik, pidik kikiu lah. 13. 68, alah kalah Jo lah. Manang Cuniang wah. Agiahlah ka Cuniang wah kulkas tigo pintu. Ha, tigo pintu mah Cuniang. Salam lah Cuniang dek cilua. Ah. Semoga bermanfaat ya Cuniang ya. Bapak, Bu, lah banyak nan coki dunsanak deh tu, ha. Yang coki kita angkat kupon sayang yang coki. Oke, kali ini kita main full atau main panuah. Anam baris 30 angko bebas.